Деллахь, дӀа тӀе а вахана, къевллина, мара а ваьллина, къинтӀера ваьккхина хила велар-кх ас и. ХӀун къелур дара сан? Сайн къинтӀера валар цунна дӀагуча а доккхуш, и дийна а волуш. Даггара къинтӀера ваьлла хила велар-кх со цунна бохуш. Ма хийла дӀакъаьстина цхьаъ дӀа а вахана. Дагахь баламаш бисна-кх кху дуьнен чохь. Хьуна ша вас ярна дагца хьаьъна цхьа цатам бисаза, иза а хилла хир вацара. Адамаш ду-кх вай. ГӀалат а долу, ледарло а йолу. Цхьа сакхт доцуш цхьа а вац. Хьуна хӀун дагадогӀу, ахь ша муха тӀеоьцур ву? Ахь шена хӀун жоп лур ду ца хууш. Хьуна хьалха тӀе ван, дуьхьал хӀотта юьхь ца хеташ Ӏийна иза а хила мегара. Хьо а, иза а кхоьллина волчу Дала, хьо а, иза а ши ваша ву аьлла волчу Дала, баккъалла а шен дуьхьа ахь и дина хиллехь, хьо сийсазвийр вара аьлла хетара хьуна. Я цунна хьо атта хоьтуьйтур вара аьлла. Далла дезаш дерг, иблисан ца дезаш дерг ма дара и. Цуьнан а, хьан а дог шен карахь долуш Дала хьайх тӀаккха кхардор дара аьлла хетара хьуна цуьнан дог. Бакъ ма дац и. Дала шена гергахь а, цунна гергахь а, нахана гергахь а хьо мелла а сийлаллехь соввоккхур волуш, хьо толор волуш, хьо айвийр волуш къайле яра оцу балхехь. Адам адаман гам дар, адамашна юкъе цабезам тасар ю иблисан Ӏалашо. Цуьнан и Ӏалашо чекх ца ялийтар ю Дела цхьаъ вина, элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, бакъвина, цунна тӀаьхьа вогӀуш волчу стеган хила езаш йолу Ӏалашо. И ю-кх и къонахалла а. ХӀокху дуьненах хьакхалуш долу хӀума бахьана долуш, даг чу нахана вас йиллина леллал дуьне дош ца хетар. Дуьсур долу, диса дезаш долу, хӀора денна рогӀ-рогӀана дуьсуш лаьтташ долу хӀара дуьне. Доккха хӀума а ма ца оьшу адам дог эца. Дегаш шен болх бу. Хазачу дашо дашдо, мел чӀагӀделла дог а. Хаза дош ма кхоо делахь цкъа а. Хазачу дашо сийлалла а кхоор яц хьуна.